Behar bepar ilitum dak klem lo kitab bohi
sendel ke ok ke jor ta claim lo la pen ke han ke jor ta claim lo ke jor an ke claim lo muthe non ni litum ke dolang ke hala ke jor a hormu खेती के क्लेम bang ke bang atu se claim bang atu ka ke claim a खेती a hormusi a hansi karbi ilitum angjir atu ke jor non ke claim na ye bang ke non ka ke plang la puelo ilitum ke jor pi ke bang atu a खेती के क्लेम ko si ke jor pi lo tamane alang litum fansi tum rap dum rong lo ke non bang lap le yo lama alang litum e te jor pi yok lo ilitum di jor pi ya la pula na te plang no bang la ta melo ken kami sien ke melo setan non ken kami si ke dolang ke la ke georgia hormu anta ilitum si खेती के क्लेम lap nang jip non ning kring apor hing ke dolo benjat dolo lai hui an ha manjana tu pen ha borlan thera na tu pen bang biharia tu akai ka prek atu chikim age खेती के क्लेम apor ni non itu ke jor kar bia tum ke itum jor ke de itum lang nam tha hala manjalo hala pu lang roi ingi ke tok alo hala pu paraya na tu wana jir ajir ke ding long le la pu pi khai pam jai ham thang da kali je na son gar bia tum ne li ta claim la ming tu bolu aman ne li panangan pan ke lage pore sa long le pulo aman non bang ke bang a the tu si hada खेती के claim pilir seng nong ge bang jai ham kali kring ang kali pilir seng bang ke claim tu athe ma lang roi adu si do kok ke pam pen machine pen bang lang up lo खेती claim lo hala so खेती ni non ni tu ma muni tum ke jor la helo ke chok ke dim bang ke la si non ni tum ke claim na ya bang ke production ingraji pen pudam lo te production ka produce la bang itu ka produce kule te ka piklang ka pichon to awidet atai pen ka pichon la helo ka produce lo la so ka produce bang ilitum claim una lang ilitum खेती ke claim ya thai ke dopik ha pong langso apa pong langso kule te ilitum bang pupu koliani pupu ha borpung tarapung ke joy ke kipu ka sini lor ya pange borpung tarapung pulo GP la pen tarapi taraya adi suadim kalau suadim खेती के क्लेम thai do pik lang non anda claim kredit panjang nasi government itu long li development akam da claim nanti da development isu lab amat patiklam der nanti haladak anke खेती claim der nanti hadak puro ya kene pik la pena son खेती में pik haladak kar dia tum si cetuk set nanti non खेती के claim anke haladak खेती anke lili tum dakar dia tum akaprek kar dia tum dak jor kuat la son si lili tum claim nanti kobi ki jor nanta ini tum mungni tum si jor et nanti खेती के lili tum si claim lo beda lili tum ke jor ke bang akaprek akhai tum si ha bihar pen ke bang ha bengal pen bangladesh pen ke bang tum si jor la son lili tum di beda nanti lili tum metang si la claim nanti an ke lili tum adet lili tum ke rai un po ke rai un chok tali ale claim lo pulo tante lili tum bang adet tai tum ke rai dam pu jila la ke lili tum puron dia long lang la te lo ko british tum areng ke lo tum ko buson si india na ke rai kip alang lili tum beha paper ke claim lok ben si india na ke rai kip la son hak india non asam ada si da bang tum ke rai kip ke ohomia tum ke unedet ke खेती ke claim ta de paper ke claim da alang lili tum ke det ke nang ke rai na ke claim ke bang tum non ke halatu along si ilitu ki pachong dam nang kok ilitu mamuni na tu politikya la muni tu da halatu malong si ki pachong dam nang kok no pesan ke plan ke election ke hai dia pan ke amit thang muni tu pan ke pachong uji ohomia tum da asami tum da son si ilitu abang ke hinu tu chok along tungge non itu ka politikya la muni tu madlong no ke pachong dam election out te abang a kay hara just pan pen ke wang man ni atum long si itum ke pachong dam ke di glass corner tang hopi ni atum long si ke pachong dam nang kok la pot si kaning je pi hek pen pulote
ilitum karbi riso o karjang ta herak nang ni ha Mizoram bang po anarje ke me o karjang tum ta bang dukan ke tu paladak mi aijol lang daw non bang pang e pami pi ri jing thang pang e waret ke kali halatum pe jing thang pe mi pen kapang e waret po bangali bang dukan ka do ita cerai kip son thak thak si litum karbi tum da klem nangi lan si litum adet litum cerai unji Eson lama jelang nulu mana tu, mana latul apa council pun tak, ini pun tak saya. lagi 1953 ningkan hala behabe par ke claim putak alodo arondo hala swating ben ke council tum lok se claim nang pola ke komasi dukan ke do naima komasi ke do de det naima komada dukan si kangpu nang poma kunata dukan si kangkir nang poma laan ke ilitum council tum si ningje nang po la non ke li bang phan pu mane ili nili koi dam ing tum te he non he non pinia son ke nili ningje et lo la ke asong mania song pu det ma son si ke klem mania song pu ma si ne tum ingkir cek lo mania song pu dia ma si ing pu ang lo po la ke lam ka hin no tek tik lo la ke la pu la ke CM ka ningje nang ya lam ka li la ke ban nili ba officer dum se ka sita ka ningje nang ya lam ka li ki pu nangi ke la lo do ke ho pu si pu nangi la lo teng si ni tum claim yi pu si alang li tum CM se ta pu nangi ya pot lo se ta alang li ar pu ha man ni ne tum pan along arwat dam rong la ba ke chok che bi nong alam lo la ke Tang dalam tesi ho, Karbi kai tum tak, behabe pare ma plan dun ripan kisik dum mana itu. ne li tum ke la ke non pen pe lo ke ne li ke ka ning ye ver alam lo la ke ning kan ing koi bak dulu ne li ka ning ye la salam la pen ni tum live letter ron lo la so pot ke ni tum yong si ke hai lo pulam te karbi cha chelo in long a rat tum pan an ke behabe par ke claim la pen kheti ka pe claim ya pan ke rap pek pola tu ke Terus saya. Dong masa. inda bana an ke Mostly aku American Tourista ya la tuve que cancelar. Matumba Sansan ada. Power house pa. Power house te lalo kaya.